Viti FM Sarava Mada. E kauta yani vei kemuni o Vodafone 5G. Unleash the speed now. Ia sa vakabula tiko yani vei kemuni kece na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa ni a sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Siga Vakaraubuka, bogi tu ni veiyanuyanu vei keda ena bogi edaidai, veitavi se na veivanua duidui eda soqo kina ena bogi nikua. Au vakabula tiko yani vei keda ena vuku ni kena donumaki tale tu mai na noda porokaramu taleitaki qo, na Sarava Mada kei Vodafone Play ena bogi vinaka nikua. Veikidavaki tale tiko ga vei kemuni na turaga, na marama, o ni sema tale toka ga mai qori ena ivolamata, ena Facebook page ni Viti FM, ena vuku ni live vakayacori tiko me baleta na porokaramu qo na Sarava Mada kei Vodafone Play ena bogi vinaka nikua. Noda itakitaki lekaleka ga me baleta tiko ga na noda porokaramu qo ni Sarava Mada kei Vodafone Play. Qo me baleta tiko ga na itakitaki lailai me baleta na porokaramu qo, ia. Vei kemuni na turaga, na marama, o ni dau gadreva tu me, o ni, vuqa vei keda eda dau vakayagataka tale tu eso na account mai vanua tani ena vuku ni Netflix vaya. Ia, nanuma tiko na account qo ni, se na app qo ni Vodafone Play, koya e yaga sara vakalevu vei keda. Baleta ni na yaco mai eso na qito lelevu, sa tu vakarau tu, e levu sara na qito era vakayacori tiko ena gauna qo, levu tiko na qito qori, eratou dau veitokoni tiko kina na kabani qo na Vodafone. Ia, ena nodratou veitokoni tiko kina, e levu tale ga na porokaramu qo se na qito sotasota era vakayacori tu qo, ena rawa ni era na mai vakaraitaki tiko ka saravi ena app qo ni Vodafone Play ena veigauna kece ni qito, e. Me vaka na Sukuna Bowl se na Vodafone Ratu Sukuna Bowl ena vakayacori na macawa mai qo. Ko qori tale ga ena live taki ena app qo ni Vodafone Play. Vanua cava ga o tu mai kina qori, mai vanua mai qo, nanuma tiko na Vodafone Ratu Sukuna Bowl ena live taki ga ena Vodafone Play. Ia na itukutuku levu vei keda ena bogi nikua. Da raica mada na vuku ni veika e sa tiko qori, rawa ni o ni na sema kina Vodafone Play, sa rawa ni saravi kina. Moniti ki na Vukelulu, ena vakayacori na sotasota qori e Suva. Ia, na siga Lotulevu kei na Vakaraubuka, koya na vakayacori kina qito rakavi, koya na qai lai vakayacori tale mai Labasa, tekivu na Lotulevu ki na Vakaraubuka. Ia, na live taki kece vakadua ena app qo ni Vodafone Play. Vakavinavinaka kina vakalevu vua na kabani qo na Vodafone Play, ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda ena vuku ni noda porokaramu eda mai toka kina ena yakavi edaidai. Viti FM Sarava Mada, e kauta yani vei kemuni o Vodafone 5G. Unleash the speed now. Ia, vakabula toka yani vei kemuni kece na itokani ni dau vata toka mai na wase ni gauna ni program qo na Sarava Mada kei Vodafone Play. Au vakabula toka yani qori vei user Kylie Dixon 75. Bula vinaka, bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina. E average me qai nanumi ga yani kina qori mai Newcastle, Sydney. Me sere ni ena bogi nikua. Eda Ranuku ni bula vinaka, tamai Tui dou bula vinaka. Me qai nanumi ga yani kina vei ratou na gang ni Hotas, Kono, ratou sosego ni sa toka yani qori. Mai Motueka, Nelson, mai Niusiladi. Bula u Lusiana ni bula vinaka mai Lautoka, Lautautoka. Isa dou bula vinaka. Ratu Inoke, bula vinaka tau mai Dreketi, Macuata. Vakabula toka yani qori vei Benedito Bera ni bula vinaka. Sema tiko mai Benedito. Kaci ga tamai Leba Tabua ni bula vinaka, me nanumi yani kina turaga na qasenivuli Master Bogitini, Master Malimali, Jekope, o Livinai, Namami, Nikola Vunibola, e Kimi, qo ga na Natural Flower Bar, e Naua, Dreketi, Macuata, e. Saunivalu Tukana, bula vinaka mataqali, isa vinaka vakalevu na sema tiko mai, Mats. Lasaro Turaga, dou bula vinaka, me qai nanumi ga yani na lose tiko ga qori, e Burerua, Mesake, Tamosi, vakina vei Manasa, e. Katarina Dinasavi ni bula vinaka, me nanumi yani kina rau na marama o Elisabeta kei Nau, caka tiko ga qori na veimau, e. Suliasi Lesu, dou bula vinaka, me nanumi mai vei ira na vuli tiko mai na koro ena Caka Chips. Vakakina vakabula tale tu ga ni qori vei Nemani, tiko i Tamavua, ni bula vinaka. Au qai nanumi ga yani kina qori vei ratou na gone tiko ga qori South Australia, Renmark, e. Nemani Kubu ni bula vinaka, ara na yadra mataqali. Sema tiko ga mai Australia, mai vei Vunidrala Boy, kei Semi, me ra qai nanumi ga ni kina o ira na boys ni Nausori na Lawa Ra. Vakabibi ga ki vei Josaia, e. Tinai Tui John, ni bula vinaka. Me qai nanumi ga ni kina ena gaunisala e caka tiko ga qori Makoi, nodra na kalasi walu, me votai tale ga vei Miss Marama, nodra qasenivuli na kalasi walu. Sema tale tu ga mai ena bogi nikua. Ia, vei kemuni tale ga na sema toka mai qori ena bogi edaidai. Ena vuku ni, ia, vei kemudou na kava barrel toka qori, dua tale ga na kava barrel kevaka ni via varogo sere, e vei iratou na matasere qori Dokidoki. On tale tu ga qori o ratou na Leba Boiyawa, toka tale ga na kena Leba Boiyawa kei na vuqa ni dela i Dokidoki mai na nodratou itikotiko ena LBY Production. Vakayacori toka kina na nodra sasaga na gonevuli oti ni Lelean. Rogo sere bula kei na siba bula, caka tu mai ya. Ia, sa na mai cava tale toka kina na noda porokaramu qo ni Sarava Mada kei Vodafone Play ena yakavi nikua, qai na maka mai na noda porokaramu ni Sere Vou.